Nyob zoo na, yog leej twg tseem tab tom nrhiav tshwj xeeb yuav no ces los saib cov ntawm no na. Nyob rau hauv npaum li xab no xuab no peb muaj xuab lub na yom, lub 8 hli ntuj no na, xab phob lub 8 hli ntuj no na yom, ib lub yog 126 lab xwb na. Peb muaj cov ntev cov luv cov loj cov me tib si na yom, leej twg xav tau cov twg los nug laib na. Peb cov no yog nkas Thaib na, ພວງມາໄລ yog ພວງມາໄລ tsheb loj na yom, neb thiab khov heev na. Muaj ເບຣກໜ້າ ເບຣກຫຼັງ tib si na. Khoo no yog khoo loj na yom, khoo hab pas kas 1 xyoos na. Ho kias lej yom, kias lej yog plaub kias na cov ntawm no na. Ob tug kam liaub tseem yog cov ntev na yom, cov neeg nyiam nyiam na. ພວງມາໄລ tsheb loj na yom, neb heev na. ເບຣກໜ້າ ເບຣກຫຼັງ ແຍກຕ່າງຫາກ na yom, nws tsis tau zoo li cov kam rau tshiab tam sim no lawv ua tib tug xwb na yom, cov ntawd tsis zoo na. No yog taub ເບຣກ yom, khas xis kuj tuab heev na yom, khas xis ntxaib na, ob tshooj na. Peb rau cav Kubota khoom theb rau nej na yom, muaj cov 140 thiab 155 na. Yog leej twg xav tau no ces hu rau kuv na yom, kuv tus npawb yog 77965663 na.